Janni Komlor against Yami Aiene, best of five, love all. Two love. Three love. Through love. Four love. Five love. Six love. Seven love. Eight love. One eight. Nine one. Ten one game ball. Game.
Love all. One love. Eihän tässä mitään idea, että tää pelaa. Ja tää pystyis hakemaan mitään. Two love. Three love. Four love. Five love. Six love. Seven love. One seven. Eight one. Nine one. Ten one game ball. Pelissä on kyllä mitään järkeä. Love all. To love. Three love. Four love. Five love. One five.
6-1. Seven, one. Eight, one. Nine, one. Ten, one game and match ball.